अहानबा मक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांग न मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खुरुमजरी वारी असिगी ममिंगना इनेम हुई इमौ हौदोंग वारी असिबु इबिरकबना निकास तखेल वारी असि मयामगी मफमदा कुदोल तमजरी मयाम पुन्ना तामिनरसी अयुक येंदा अंगनबा अदुदा पोंबी चेकला महाक्सु मनिंग मखा तमना पाइदुना सानरी मालंगबा महाक्सु लिरी लिरी सिल्ली ताइबंग मिओइबा खरदी अदुगुमलबा अयुकी तसेंगलबा नुक्सित अदुबु चाबा थोकपसु याउरी मनेम ओइरिबि लैमा अदो मौ अनौबी अमगी माओंगुमना सुमांग अदुबु वाइ तैरी मसिन अदुसु तुमथोक्तुना वा कया अमसु हाइरी मसी मौगसे यामना फरोइदौरी मसे माना तौगदबा थबक इंखांग पुमनमक सिंगसे मसीदे अइना तौरगा लैरेबा मसीने मसे ngasi aina sauning laklabadi masi yamna tumning brabune ising batilama mamma asida hijiladi ma tumning ladi pena tumne bama hainari kan aduda mamau apikpi ado hakam ga wawa chanduna tholakli sumanga duda yeng tharakpani manemna narasapu aduga mangonda sada khoi yengduna leramba aduda apikpi adu ping hek sauning luraba mali चुम्मी लाली खंगदना हेक्ता मचिन मसा अदुना खपथरे कइनो इमा हिंचाबिगी मोंगदे यंगलेदुबो अदुंगुन्ना इमागिसे खनबा हौरिरो अइंगोंदा खनबा हौरिरा बहा यामना खनबा पामबगी वारो इमागिसे हे अहि अपा साबिया नंग मंगाइरिन हे नचिन कलिसे हा कल्लिबा नचिनददा नुरा असना नमलदी कल्लिबा नचिनदो तुमिना लैनेबा हा लैनेबा नंग Oh, imagi sidi namo engonda chanana haurena ho haure nang kaidauge habano hai crew muktang wangbi nangna engonda kaidauba ngamdaurige kariya imana engonda gi kayang wangbi hendana ho ibema Houdong mamit man ba mapali bado laitengi na tin he nangbo imana engonda gi cheng marung muktang wangbi henbagira imana masidai sida Jagoi bus habo kari wa tau khai wawi na ngang lisa cheng marura phau marura hela banatro nangon dagi di wang ba ho imana adu de hela basu saktadi namau aina hela bado phajaba khangye dana hanubia is nokse ningdra nok ningadi nok thok piu sel ting dabani nok pada pen na nok thok piu ai khoi khamja de ko hai kruman bia Nasindu yam kala kanu engonda ai se yamna sathi khra bajani ai na ko sathi bagi sangse kanagi thabi kobi sem laphoi haino singse hing na chaba ngami ba khange dana ho namau ai khoisu arai ba mi na cheda bado picture da basu piksana khange dana ai khoisu saurak labadi yamna sathi khra bajani ising khuzai amaga se lep tabi hekta gara thakpa ngami bani khangye dana yongjau hanubi manbia masigi haikrumu wangbi se engonda yamna hobrabu masi makhut makhong asi pairaga phaudi haidat pagumna haidat pa soiroi se masigi Houdong manbi se kariya ai ba Houdong mali kaidana imadi yam phajari he hui chajen bi hek mange mi ga snok na baga sari mamma isida amukta gon noksen geda Hai nawa ngambia taxi khasi nai dabi nangu mangarangi ngakha na engonda adum na haibana tiklo ha ai sei nangi nawa dabu pu iba mama nin he ai se masi nang khangde ne chin ama pala bane haidana ngangi ne banangi do kariya ai bu mawang ambi kaina is ya dengom khriba hanu bino yangoba ima su ikubok to ima na ngame na haiba namau loina khanga bazani kariya Nakhazaidu thagidunang asuk masin kan basibu kari mongno ne mi singse asum banganga adi sawi haibado on thok na zum khreda ko hai mong nang wa ngang badane khara yinga ga ngang aina nakubok ngambado nang bu hobro ha nang hobra ba uhauda ba nasanu pa na hairi bane imana nasanu pa pokpa chahi manga muksurak pa matamda ikubok na sak thong uyanda bagi
Imana pabagi mamaida kinna thinbada pabase natondagi iga takhibada nasa nupana se nana tamjaraba ingonda madugi san huranba manba isado mahaki nupi Houdong manbi sida loina tamdana leirame mase khangneba lakta lakhi sanoba ma machinda thugaigeba yamna tamningliba machindo thugaigeba masigi mau Houdong manbi sinadi ngamhallaroi dai he hai adudi nabagi thongo haibada nakuna yadabagi soidana khutse yaukibagi wani ho ima haijenbiyu adum haijenbiyu khangda uhaudre haiduna thajarani sinine imana khalise aidi imana phana zamba ngangasu sungtha hek thajare khangedana ima se siire haira phawada thajare namaoidi hera masigi moksi machin sida masi nurasin hekta thongeda masi asuk machin kan basibu asi hairaduna apikpigi mamai aduda thomjili apikpidu wangangena kathorakpa adu hek mapa sana ruduna machin manung aduda nura ada machin aduda hek pali das kamdawi pale dana machin da sida pele pungpen hek pele apikpi adu machin dagi lekhong kharo athore Thona to ko chagre santhi manam se dia asi haina apikpi ada maning lomda chen bui chatpoi tawna chatki leimana amuk tablopna sonja hawi masigi mause ka ama yamne helak tori mase haina warak trabadi yaroi dori machin na marol ama kalliba man hek ngang thorko wasing se thamoi asida tajin na ne chak launa thilak paka chap hek manaba mase semdokpada pak lawgadaba mida nate ai se kharadi wadori masigi mau apikpi siga leiminabase asumna mani mamau asa unaba yade hekta hui Houdong gi type ta yau hekta khane nong masu apikpi ado chak thongli masinda su kari no murum soli masigi hanubise yamna pharidori mina toba thabakta yamna yengsile habanida mina thongliba chak sisu hekta haipa sadana ngangam habanida man haibudubu kari imau ibema insang se ningthi na thongu nangne hek thongok pasima thung khare yak morok khare sa masu khare henjin on thong na so haw khidre arem bada paisa mangduna leire ngasidi insang khara haw hallu kaiduna hawani ba hanubi mana su phatrabani na phattaba thabak tawge bai magi sa insang sida morok se tap taba makai hapchinge ba tawge ba ngasidi masigi hanubi se naige bai asi haiduna sa insang adu thi manemgi insang tingkol aduda tongana umorok ama naisali khangne ba ngasidi hanubi ama maning chelhange ba ngasidi apikpi iti khanghange ba ngahange ise mana ibu pi ena miyam usitabane ba ngasidi apikpi agi laphu iron bada hanubi ise laknage ba khangne ba ma asi haiduna tablamna abung noi haima taramdana tokpatare wakhal se nungai mandana thamoida nokpasisu mapan thongdasu noktuna leirame habanida ngasidi apikpi aigi magun khangdawri haurani asi haiduna karida nungari no khangde apikpi ado masinda tablapna nganglei ngasidi injang haudawri kupi chikhaiba yaudawri apikpigi iron bada laphu iron bada tilhau phakpai haptuna charabada karigi hauroidage isai adu sakpa leptuna kon khara kanna amu sakhum adudagi laurei ho ikubok inembok chak loire sabiro la o namau sak phajabina chang insang loijere mapanda leimaga khelengada nusa thamanduna mangol aduda phamduna nungsit phuhanba oina wari sanaduna leirambani moi babu chak loira mali namau nupina chathokna ba tawrasi changasila hoi sakhuma duda sanglei makui bungona kari mathel no ne nangna thongliba siboi moi bema
Paba, lapu iron bane, yam how do izani? Namong na pazan a lon tabaning a city. Hoida, Emou Thong bubu, how de hebra. Yare, Jaxi han amuk the sassy. Horen oin a sanaro, Nakoigi wado, Ainea, yam tanning. Sana de yade Hairagana, Kadai the nomasalagas Hanabi Rosalo. Yam no shina crabama onda, yingning the bana. A big be at the money of the Sugatlam duna tokre. Kelena Saga do Karakotaduna, the fu iron badukara tot lagasai. How cre. Emogi, iron basho on tone, so how cre. Lame as a comma mahupi, and the book, Lloyd in Sanga de Morona. Lame a magi sing kusai at the load on a carataxili. Kuidori, mamma. Lame at the so long the kumi. Sibo kamine iroli no hibanida. My babung suni. So yam the harbor iron basibo hawi hidey baneba. Mama, turning deco. Nang si panasugi and double yarabani. Angang works sunatre. Walk a liao the bogum sum dobudu. Dog low I was yabalik the nangama. Karina my babo. Iron basimorox high basida. I have walk a liao the bamaguna sang them nariba the bo. Karigi noba. I have morox have a kang the bamira ibo angao biraba ibo. Hey. Asuk how ba iron basibo, Kadai de Moro nang nas haribaduna. Kanana batabok to Togonuko. Aywa yang anging deko. Aying haksaki, Domina Lurasindo. Kellen, Yam Samzabami oini, Paxus Haugande, and the book, Sauganda ba Kellen Manas Haurak Badani, Layman Mapamda Amu Amuk Pairiba. Mapura Bagima sing Kangbana Lama Ado, Domina Lakre. A pipi masinda, Haraminok Tamduna, Tablapna Soli. Nungai de, Simangai Kaino, Nungai Bahise. Wahi Asihai, Monda Nungaina, Magi Kada Junkie. A pipi madi, Nasai Makai Mane Makuna Tonariba Singado, Sakungi Tongzin Pan Aduda, Tumina Ying Duna Lady Bani. Lama Masu, Mapan Tong the Tumina Lazarabasu, Mapuning the Dikanjari Bani. Karisulitaba Mo Masa Amana. Mang si the Kanamadan a pale on the Jetbangam Drabba Lama on the Horaba. Kankani. Koi mahum the Jay Tinduna Kahorabadi. Koi Adunaka the Rogani Hibase Kandrabanina. Kangan Batari than I hung. Kellen Magisag Adusaba Loidaduna, Sakum Adudagi Tokre. Lama Hosi Kaktada, sounding Bapumba. A sober ipom amagum horribly. Hi, a big beer! A big beer! Chakum to the long. A big pisukari to Rakadabano Kandana, Chakum at the Jangli. Mane Mata, Bevar a Magaloin in a hangjay. Ima Namo Ibuko Bubu Karita Bigadaba. Is Kaya the Matat Hariba Mona Yon Hay. Hay tanning then hair. Emou the on tone a saglon lobo on tone Hiram Creda. Kaino the Ima Kon Karakalagana, Patabini hek the Mahaiba. Kara ingtapna among Hiragana, Saglon Yamina amu hek the Mahaiba. I say, Ingtapi Mo amu oigan a canbasa. Imana hek the Ise. Patabi ol hanbaneba. Hey, nakazai did a kupash and target the nung. Ima, Kudom be the Nagadi, Tinbira Canada. Hi, pick patagi pick be high be a pick beer. Karigino nungna, I get in Zang Saruk asida morok tap tabamakay shalibadi ha. Kaino da Ima, Paksera ni matagom hek the mahaibi ba adudi, Imagi wakala de Sulandra. Imagi adugumba patabu wakando. Ekoidi kanbaga sangzade. Ho Kange! Kange! Not tea masudo karimasu pai hyper power than air. Nanai no been a loin a kangzere. Yari mataningre. Imana eko to piriba sibu, Sumaina ngang na bro. I tabagam Haiga the boada, Sasa Hiro. Hire the boy regadi, Namok sang zakragi. Ibe manangina sensia, Labuktaga tarabadi honibo, Pazana honi. Nang na kalibo. Iruan badu the morok to no shilaga ay pizagi sinebanatra, nang na kalisa. Adu ay rabadi, nang oy na iron basisa batabani. Si haiduna lema ada, magi tengko ta yauriba lafu iron badu kubak amalawduna, apigpigi masin adu namjili. Ciao! Ciao nang! Paridan si oy radia, nang yam patabi mongni nang. Asi haiduna apigpi adubu laibang makha aduda dom lawni intui. Lay makongkaw ani ahum thang bagani apik pinatungdagi khuzai aduna makok aduda thomokpa. Ayoy ma! Ayoy ko kaire! Ayo ma! Ayoy
Khangbra Hanabi nang so. Masigi moksi masi. Khangni ba ngasi nang. Lau. Khangni ba Hanabi nang so. Apipi masu phuk hawali. Ani ada masamadu hekta phoidanare chakhumang aduda. Ayo masirin he. Ko kasi yautra kaino na bana loire. Hera khongin hekta kawge da mathun na sida masi. Wahai asi haiduna apikpigi mathun aduda khongpak tuna lam tuna kausili. Hanubi managa khongpang naga kawdana. Hera aisu hekta khudum jina mamai thinjin ge da masi. Asi haiduna apikpi maso manemgi mamai aduda khudum aduna hekta thinjili. Tanja aduda khelen masu sakhumda langba aduda kaidawrabanu khana changakpani adubu taunaramliba matau aduda khamdoi. Hey mama thadok no he. Hey ma thadok no haibani ne na samsingdo no yadre khelen adu sak thongna ba leiriba sing ado khitang zawba ma paikhatuna hekta mamau amadi magi nupibu hekta chai aduna kanthai. Ayoy ma baba phubadam da lebu ba as. Ayoy ma moi babung angau bo chai duna do kan ba hauna bro haiba hai na sum kali mi sibo. Ayoy as sum kali mi. Ayoy ma as ayo napi ani ado chaina adu khangba ngamdraduna sakhum adu dagi chenthoki. Khangbra phujuna haibada yadrabadi chai sina kanba tabane. Nupi na lam helabadi chai saba haiba sai soidrabane. Asomda sap manana chenminarakpa aduda khong loksin minaduna amuk tusin minai. Laimana tuba phawba simakti yetna rosidana apikpi maunang suwa khuro ithang adana. Apikpi so aduma khumai. Aina rosiba asaubi imana mi chele khangadi khar kana chenba kaidauge. Masigi mausi masi hausai khakta masam phoidat khribasi kidini se. Ima suni namai da kin thinbagi dak tara phau namo ise kidini hoju phau. Khilena amu imung dagi laurai. Leiramu nakhoi ani chai sabadu penda duna amu khanari bani ne. Leiramu noi. Ai ta chel haurage masi hanuba masing yam phattabane ba mase. Asi haiduna napi ada magi thokpa thongalom da chenakri. Matam mana chatkibana namik kharani so adumak haujinkri. Nongma so apikpi ada yum aduda sum leiba aduda tanduna laikai gi mase pisak hoigi mayumda chalami. Pisak apikpi ubada harau kausilei. Apikpi nang lairo chango sese mora sida phamuse. Hoi je nang bu kai leirage nase gi sangai sida lakbobo. Nase da kariwa hainingi no ne nauna. Ise som yumda da leibada tofum laphum khangde na sum koi thoropani. Hoi ne koi thorang mande hairi bani ne. Khara su koi thoro adu nang bu nungai ribo. Kaino na saga do phana phagidai ne nangbo. Yam sonjilami ne he. Handak marak se nangbu aigi mitnarane. Nateda apikpi nangbu kuzu komendo su iseng dana uida. Nangne bok leimana ga watpirabra haibani mi nangbo. Hainari bani laikai mina pisaka hek pun khraba mi dogi imung adude phana ingna tapna leirambo oisano. Adumak numit nini humnigi matungda imung ada kang khongsai haina. Jindasu pisakkumna kanbi amuk phawba thengnarakri haina ahal laman phawbana hainari bani. Higai wa haibi pisakni apikpida hu dairaba tenjai kayana kapa haurakle mathang. Panganu ne be manangbo nanemna nangbo aduk otlabaduda nangna tumina lesli dubu karigino. Ise kaibu hairuduino aikhoi ni hek hairubada angangna ahai apa sain hekta haibi dawribani. Aduna panglai mareiraga loire daise. Apikpi nangse phana wakhalegum khanbani. Nangna di panglai mareiba na irai laina hairiba. Nangbu mikha polaga leibudu bunungai bro. Nase aikhoi gumna ningkha tamna leibasibu pamdabro nangbo. Ise ningtamna hingningdababu kana leigene. Leibadu pamlabadi thabakto sasasat pangthokni nangbo. Nanemdo tongana pizagera tanthokera ama kokto. Nasi aikhoi gumna ne thauna layuni nangbo. Ise imabuk sakhisu ise na tanthokhriro. Hoi he tamna hayu he. Mi na takhrabadi ise phattabi amuk malani mi nangbo. Ise
Imabo tanthokibagi warido amuta liyudana tase. Liyidradi kaino inauna hairadabo. Ho aigine ikudo hek sikhibaga. Aine inembokse hekta uti otbagumna hekta otpani. Chakase aigi lukhangni pijarise. Nungdangde chara phawa helanbani nongmadi. Pisak haukraba wari khara apikpida lirei. Apikpi chatpa yaba chatluraba matung chak lame haibakan aduda mayumda halei. Sakhumda sanglei chafu uyan adu ngarangdagi masi lengdana leramba aduda mahak ping lawi. Masindasu saungna soli. Khangniba masigi hanubise. Aina chak thongamu haibasida mana ngamdana thongdrineba. Khangnidana adubade. Manembu lak laktana kauri. Ima! Ho ima! Siraba nangba! Kauba langbaga siba tadrisiba! Pisak haukraba wari khara apikpida lirei. Pisak satpa yaba chatluraba matung chak lame haibakan aduda mayumda halei. Sakhumda sanglei chafu uyan adu ngarangdagi masi lengdana leramba aduda mahak ping lawi. Masindasu saungna soli. Khangneba masigi hanubise. Aina chak thongamu haibasida mana ngamdana thongdribaneba. Khangnidana adubade. Manembu lak laktana kauri. Ima! Ho ima! Siraba nangba! Kauba langbaga satadrisiba! Sakhi magi kadagi wana khumlaklami. Mau! Ima kada laini he. Pisak nong lainuk silakpagi sahum amagumna. Manemgi ka aduda sanglakli. Manemna phaizuk ka suptuna lairamba aduda hekta asawa pumnamak manem magi kokthukta haitharei. Karino imana khalisiba? Chak simatang thongamo haibasida thongbiramdribasibu namobu uspidabagi waro. Simatang mateng pangbada ima kayang wadorige. Ima bu yumsida kaibu kanarige. Nathibongdo sabaga thakbaga tawraga. Thabak amada sudabi lainingadine. Tapikro. Nacha napi mona sengaw lakpi makhoidane. Laibiyuro. Swaidaga laibiranuwa. Mau. Ima singasidi. Haksang sinungahi mandaduna tawbanine nangbo. Yare khange. Taningdre ima. Tawgene khalabadi kashunate. Chaksi matang thongbada ima kashu siroye. Tawningdraga tawningde haiba kaidawge. Aina sel su tanba. Aduga minnai nubi amagumna thabak khudingmaksu aina tawba. Aduga noina nungaina masidaisida phamja charaga leibadi yaroi. Thabak phangi sunningdrabanina ngasidagine yumsida leiba yaroi. Aigi yumse thabak suningdabi nasnabi miriam noi leinaba sakhiba yumsu nate. Asi haiduna naduna hiblibi manembu menungsi ama fawba phawdabi phamung adudagi soro soro launa hekta phaizuk wakari wachingdei. Mau adupna tawno ima hayengdagi imauna haibado ima loina tawrage. Karigi tawba nang yumsida leiba sungya heroi. Nang leibadagi aise isau langbi pukphatabi haibado su oirabane. Nang da sikhron he hanubi minu khang mi otpi nangba. Asi haiduna ningthi nungai na pija pithak tawbi drabi manembu hekta leibang makha aduda soro soro sumang aduda singthai. Sidaidine nangi thopa sigera sangera nangi thopa tawro lehoro yumsida amuhna changakpadi yaroi. Asi hairam manembu hana yenglamda thong adubu pona thajinki. Upai leijadrabi sakhi tapna hawgale mai thong adusu mapina pungjo chole. Moi babu ai khang bangamtre. Asuk luba taibang mi oibagi lambi asida. Karigino nanay nubibo na itom tamlam liba. Namaw na ibuso tathok pire. Masiro isa imaw laibagi nung aiba haibado. Asi haina pena Thembina ba leitre matagum sakhi pena kaplami. Sakhi mana mayum adubo amuktang nungsina yengamduna masa ningolgi mayumda chatkibani. Matam kaubi mahakti magi thabak lepa yade haibagi maongum chatli khambina ba leita. Phana khamna ba tawrabasu napangba amagi saklon lawkhibana kanamatana haiba wata da chatkre. Apipi masu phana kannade mane ma buot ki haina khanjai adubu Lai mamasu araibu nupi natrabanina khanaraga hekta matoi. Nongmadagi nini dagi humni dagi tha asumna
थाबुम तरुक्ति अदुमक हौजिंख्रे अपिकपी मासु मिरोनबा थाबुम तरेट हाइरक्ले अदुबु लैमगा अपिकपीगदि मरक मरकता चिनगी लान सोकनबा लेप्ट्री नोंगमसु अपिकपीगी मपुरेबा ओइरिबा तोंबा अदु मखुदा चेरंग अमा पाइदुना मयुमदा चंगई कइनो लेरे इदुना हैरा खरा लेरकपने अपिकपीना चानबा इस नतुदो मिरोले सादना हैगा पिजरिबा पिजौ पिजौ होइमा पिजदोइने इसादो मसक मतौ फजरगा पोक्लकनबा है तानिंगदेन है मामा मपा अनिना खंगतफम अमत्ता याउद्रबा नसकसिंगदुगी मचानबु कयाम जुगत चादौरिगे मामा से लौरगा चेंगुंगुम पिअगा थोक्लकजरनी नंग लौरे खलगना नचादो मैतानदगी लौथोगा पोक्लकपगा चप मानरदबनी होइदा इमा पोअकांदा खंगबा हाइबदुने अदो आइगी इसादी इमादगिदी हेना फजहनिए असी हाइरमदना तोंबा अदा मागी कारोमदा चंखिरमी थौरिसी मतुगी मिसंगा चंगदना हैगासु पिजरी सेलदुम पामुख्रे पुंगी कथा महाक्सु टेक टेक चटखिबना खंगहौदे था अहुमुक्सु अदुमक हौजिंख्रे ngasi asi apikpigi masa unaba numitni manungdana apikpibu angang unanaba amaibina kanna hotnari mapanda maku manem mapureba leiri tomba mahakti yamna pakhase maku oiriba adusu masu mamobu asoi angam yaubidana haiduna ishor mabu thamoi nungda chejet ningduna leikhre leima madi karimata thawa sada leiri ngaihak leibaga angang amana kapagi makhon taki angang aduna kapkhibaga ikan kanadana mayok nabi amaibina angang nupi masa ama puduna tholei se tomba nasa nupi masak matau phajabi ama phangjaren he se angang se pamuse tomba angang adu loduna pami isadi onthokna phajakreda mapa ai lodana asi hairaga masa nupi gi laibakta mapa gi phamthon karaba tomba masa nupi gi maraibak aduda nungsina chupi maku khelena amaibi thamba imaudi kaishu tawdraba natra ngasai makhai masa nupi ubada tomba apikpibu ngahak kauri amaibi aduna kari pakhum pirakpa haina nakong aduna tadawgi thangatuna ngairi amaibi thambal nukhetawna dada karisu thadokpa tawdre mamasu wahai asi hairakpada khelenga tombaga do niksa sor hondoki tomba mapada masa adu piramduna apikpigi manakta sangki amaibi thambalsu khelena awaman khara piraba adu loduna chatkre khelen masu nupibu pamduna ishudi onthoknu phajakreda lairembi kacha ishugi mingse pupuna moirang thoibigi mingthol loduna masu thoibi haina kaurabani ko leima mahaksu masu ada uninglibani phajai haina ba aduda amuktang hairuklabadi khanangai bani tanja chana khelena mama nangsu nasusi pamudna se masakadi kayam nungsigi yem ai kaithaldagi imongna saba yaba khita lebirukhige angang adubu magi nupi da piram kaithel mai kai pangki khelen leima angang adugi saktamadu ubada mathamoi ada khangpe pe tharakbagum tawri masu nupi gi piktak tawba makhazai aduda nanduna athokna chinglemna phajakreda masu thoibi se mabok ai lodana tombana mamana haibawa adu tahauraduna ima nazana haidro ima dagi hena phajabi ama pokani haina mapa ai lobagine isana phajari se kariya asuk phajakraba aigi masu thoibi se nang lawi kaidana masu ase mabok ai lawri ne khangedana natrane buboki thoibiya asumna hana unaba yaramdaba mani mamo ada angang aduna hek lakhibadagi hanagum sukhatna khidre manem ibema mahakti masuda pungaw ngawkhre nauribi mamo busu ningthina seba tawbirami apikpi mahaksu magi wakhalnadu lale khanglakpadagi manem da soikhre haina haijarami manem oiribi adunasu mamo bungak pikhirami asumna khelengi imung adu harau nungaina awat apa leita nungsi sanana harau momon minok tamna leikhirami